aw. Lungdam si hun pha sungah na tawh pan lam hong pi, na si ma tawh hong laisak hi. Nangmah bel lungnopna ka nunna vangleng hong itna kei sungah mei bangin lungdeng hen. Halleluiah, amen, thang hen. Nisim hong si nisim hong si kong ma, halleluiah, pina Topa. Ka za ding zong lui, thu le la tawh bang, hih ci bangin hong luah a thupha. Lungdam si hun pha sungah ka Topa lam hong pi, na si pha tawh hong naisak hi. Omna bel lungnopna ka nunna vangleng hong itna kei sungah mei bangin lungdeng hen. Halleluiah, amen, thang hen. Lungno hing silsial bangin, hong nong pakpak bangin, ka nuntakna hong nosuaksak zel. Pahtawi dingin kilawm pen, phat dingin zong hoih pen, ka zatha hong dim zel, hong dim zel. Lungdam si hun pha sungah ka Topa lam hong pi, na si pha tawh hong naisak hi. Nangmah bel lungnopna ka nunna vangleng hong itna kei sungah mei bangin lungdeng hen. Halleluiah, amen, thang hen. Lungno hing silsial bangin, lungno hing silsial bangin, unok pakpak bangin, ka nuntakna hong nosuaksak zel. Pahtawi dingin kilawm pen, phat dingin zong hoih pen, ka zatha hong dim zel, hong dim zel. Kei le, ute naute, nute pate, tuni in ah ei a dingin Pasian hoih in ah buaina tampi om ta leh natna satna zong hi, kim le kiangah thusia vaisia om phial zongin ah, ei a ding hun nuam sungah Topa nong tonpih in, Pasian tonpihna, Pasian lamlahna thak sungah tuni in hih bang nasep hoih nasep pha semin, ki-itna tawh nasepna khat ma pan thei dingin hih lai Topan thupha hong piak ciangin ah, ei a dingin lam hong tonpih a hoih a Topa tuni in ah minthanna le pahtawina i Pasian in tang masa ta hen. Lungdam mahmah hi hang. Hih laitakah tuni in Cin Sian Lun, Lun le Khai Thian Pau, Pau pum khat a suahna uh, nute pate, ute naute bek hi loin pawlpite, siate tawh khatvei i Zo ngeina zong ci phial, i Zo ngeina tawh hi zongin, Lai Siangtho sawm bangin pawlpite kipsakna hi zong hih bangin ah hun nuam i ngah ciangin ah nakpi takin lungdam i hih manin i hunte a kipan to lam hi in ah, ken Lai Siangtho simna kong nei ding a, Lai Siangtho simna kong nei khit tak ciang, Elijah, Reverend Thang Khan Tung in ah hun le vai kiphat nadingin thungetna hong neihsak hen la, tua khit ciangin inntekte lam pan, a kuante lam pan ahi zong a om bangbang thu gen ding, a om bangbang amaute sam ding hi hang. Tua ciang i hun gel ni in ah, ken a masa in ah Lai Siangtho simna hong nei masa ning ei. Zipi unla tanu tapa nei un. Tua ahih manin hih lai-ah Nu Kim in ah Pasian hehpihna thupha tawh tate teng tun ngokha in hih ci bang Pasian thupha simkhawm ahih manin i lungdam mahmah ahih manin ah i simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siapa tungah thungetna amah sam ni ei le. A nungta a vanglian kong biak uh Topa Pasian, nangmah nong ompihna tawh tuni Nu Kimte inn sungah Topa mokhakna le Topa Pasian mopihnate a kuan a teek, a kuan lam hi ta leh, a teek lam hi ta leh, zo ngeina tawh nuamtakin hong zangsak in. Tuni in nangma min tawh biakpiaknate, thupha kipiaknate, hunphate, hanthotnate zong nei thei dingin hong zangsak ka Pasian, na hehpihna kong phat masa uh hi. Topa Kha Siangtho Pasian, na tate tawh hong omkhawm ta in. Nangmah ompihna tawh hih biakpiakna in a namtui biakpiakna le a lungkimhuai biakpiakna hanthotna, Topa, amaute kitenna tungtawnin zong Topa thupha ngah nang, maipha ngah nang, daupaina, mapaina, mavan nang a suah ngiat nangin Topa, nangman hong makaih ngiat inla thupha hong piaksak ta in. Hih hun khempeuh Kha Siangtho Topa hong makaih a, gualzawhna nuamtak nong zatsak ding, Jesu vangliatna tawh na khut vanglian sung ap kawmin thu kong ngen uh Topa Pasian. Ahih leh Topa tungah i hun ta i ap khit ciang a ban zom ding hang a, a kuan lam a teek lam pan gen ding om bangbang amaute Jesu min tawh sam ni ei le. Hun hoih hun pha hong pia i biak Topa pan a kipan pawlpi makaite khempeuh tungah lungdamna hong ko masa ung. Kei pen SDA pawlpi, Pangpi SDA pawlpi pan hi ing in ah, Reverend Ngo Khun Nang, Ngo Khai kici pen hi ing ei. Hong tel ngei lo khawngte in ah Tedim labu tungah en leu cin Reverend Ngo Khun Nang kici pen kei kilian lua ning ei. Ina tuni ka puno suak ve maw, kei a ding a beh khat ka hi hang a, khamtung cih khawng pen beh khat mah a kiteng khawm pah lian hi ina, ka puno Khai Chian, Khai Chian Pau ina, ka zi ding nong pisak ding uh hong ci mawk ahih ciang a ko a tute, pate, pute, pite, a nite khempeuh diam ngeingai ina tuni ina ka beh ka phung a om thei thei tawh hong kuan uh hi ung ina, inntekte tawh zong kiho khin uh, hehpihna tawh hong kuan teng khat vei nong dinsak ding uh hiam? Hehpihna tawh hong ding ngeingai vua le hong kuan teng khempeuh maw. Tua a min zong kong gen hang zong na theih lo zong om ding, na theih lo zong om ding ahih teh kong gen tuan nawn kei ning ina, hih teng hong kuan hi uh ina, Sizang ngeina bang hi leh pen mo lamte peuhmah kibeisak lo a, pasal lamte in a vekpi a, a kipia mang hi ina, tuni zong ei lam pan a kuante ina a i theih bangbang i piak kul ding hi ci ina, amau i deihna le amau lunggulhna tawh kizui ina ko zong a hi thei zah kong hanciam uh hi ina, kicing kicing lo cih bel mihing i hih teh kicing lo tampi zong om thei kha ding hi mah ta leh, inntekte in zong sang a, ka vei thang lo ina tu ina pawlpi in zong thupha piakna hong neihsak ding cih ka zak uh ciang a nakpi takin lungdam hi ung. Pen ciang ina, ko i kuan lam pana kong ken uh, a nek tui dawn te, a lim thei thei ding, a al thei thei ding a kong puak uh hi ven, a puahte in, a bawlte in a bangzah a limsak tam maw, tua amau khut sung om ci mai ni. Ka tanute uh, ko lam, a kuan lam tanute, a kha lam tanu, ci banga a tuamtuam tanu kisem ngeingai hi ina, a kimu ngei lo, a kithei ngei lo vive a diang ngeingai ahih teh, ci khawng, double khawng, a thum veina khawng sawh khawng om na bel kithei kha lo maw. Ahih teh, tua bang om kha le zong hong telsiam un, tua ci lawmlawm e, ci hong cihsak kei un la, na gildim mah hong neksak un, a ne lo peuhmah kuamah ciah het kei un, cih pen hong kham tangtang hi ung ei. Lungdam mahmah ung ei, inntekte tungah le Galilee pawlpi tungah nakpi takin lungdam ko hi ung ei. Tua teng ci ni ko lam pan. Inntek lam pan ina keng ding leuleu ning ei. Tuni Sian Pau le Lunpite pum khat suah nading ina, vaihawmna teng ka mat uh teh, Galilee pawlpi pan ahi zong, siate, siamahte ahi zong, veng le paam pan u le nau a kuamah teng ina nong mawk un a, a masa lungdam hong ko masa ing. Na hun uh nong piak uh a nong tuppih bek tham lo ina, nong tawite uh zong tungah lungdam ung cih kong gen masa nuam ing. Nunpite unau nuntakna, a nu tawh nuntakna uh ci le hangah naupang bilbel lai, Nunpi zong a u pen hi inah bangmah kizang thei ngai lo, kum 7 khawng ahi pan tam maw. Tua inah a pa'n a nusiat hi inah, numei thum pha uh inah a nu tawh numei li a innkuan uh takah mahmah hi inah, tua hun lai khawng inah an nek tui dawn zong haksa, sum dawn pai dawn zong haksa, amau zong lah bawlvak hi lai ahih manin bangmah sem zo nai lo, a nu tawh kimasuan inah nek ding ahi zong bang ding ahi zong amau teng mah vaihawm inah, u le nau pan zong etzawhna zong om khol lo, kihuhzawhna zong om khol lo, manawh lamte na ci thei khol lo ka hih man unah, sungte lam pan zong tampi tak a kuakua inah hong panpih tek inah, tua teng tawh a diak inah, Pa Mang Kum Cin Mang mate, innteknu Kini papi Pa Mang inah hih inn mun pen hong pia in, tua tungtawn inah inn mun a kinei hi in, tua ciang inah Nunpi inah tawm khat a kum hong tam zawk deuh ciang inah bangbang hileh Kawlgam sungah nuntak nading haksa, sum dawn haksa ahih ciang ci inah a papi kiangah thu ngetsak inla, Singapore va pai ning ci inah Singapore va pai leh tua zong thupha hong pia ci ni. Inn zong ta inn thah nih hong lamin a nu a ding inah, TV mah, wifi mah koihsak lipliap inah, Paute Pau le Luli te masiah hong zah dong ding inah, Topa'n thupha hong pia inah a nu hehnem zo hi. Tua hi inah hih inn a din theih nading inn mun hong pia Pa Mang tungah mah zong lungdam ung a, amah a om nawn loh hang inah tu laitak inah, Kimte, Kimi nau, Kimi nau, Bu Mung ci diam, Sia Mung ci diam ah, tua i zi. Pa Mang i tanu Lun, Man Do Lun. Tua zong sungpi nu mah hong hi leuleu, amau pa unau kiteng hi inah, lungdam koh theih ding amah na na om bilbel lai inah, sungpite zong na na hi lai inah, nakpi takin lungdam ung cih tuni inah gen pha nuam ing. Inah, amau i nuntakna tua ciang ci ni inah, tu laitak inah Nunpite zong Singapore ah a om lai hi inah, a papi tapa ci ni a naute Cin Ngaih, Cin Sian Ngaih tawh Hau Lam Vung tawh, amau unau teng thum a om hi inah, tua ciang inah amau nuai-a Huai Kim mate, Hau Sian Huai Kim te, Aussie ah om inah, tu laitak inah Cing Cing a neu pen Cing Cing tawh a om uh hi inah, amah zong nung deuh inah Langpi tawh kihawm in tu inah ka numei khat nei inah, tua teng bang inah Pasian thupha hong pia hi. In hih vai teng i ngeina, i Zo ngeina teng i man khit ciang inah, a nu zong Singapore va pai ding inah, tua amau Singapore ah a kiletthatna uh ah va kihel ding. Huai Kim, Aussie a om Huai Kim zong, a nu zong, Cing Cing te zong, Thang Lawh Cing te zong, a nu ta teng un ah Singapore ah va kituah ding uh a, tua ta hun va zang ding uh ahih manin ah, tua dingin zong thungetna nong phawksak ding uh, tua gen nuam ing. Tua ciangin ah, Huai Kim te, Huai Kim pen i mo khak zawh, kum 7, kum 8 sung bang nuam pian ta in ah, pawlpi mah pan a thupha nong piaksak uh hi lum zong aw, Galilee mah pan kikha ven teh. Tu dong a om lai in ah tua zong khat vei nong kipatpat hi. En Cingcing te in ah numei khat om ning in ah, tua ciangin ah Lunpi te zong tu le ta tawh zin sung le khang neih ding mawk zong tu le ta nong ngaihsut ding uh tua teng zong thum nuam ing. En, tua Sia Ruben hong gen mah bangin ah kuan lam panin ah, ken bel makte mah ci ning in ah, mopa hi kei in ah, mopa cih bel om kei in ah, mopa cih hong a hoih kei in ah mate, a makte un ah, a kisam khempeuh hong keng in ah, bang a ne ding dawn ding khempeuh niamtui a kipan a meh a, hong keng in, tua banah inntek nun zong vok khat mah ho lai in ah, vok nih le ak 20 khawng hiam aw khat. En tua lo, tua, a dang a ne thei lo dangte a ding lo, ci in ah, i bawl lai in ah. Hong pai khempeuh in ah, a lim tak kei zongin ah, a lim bang dan a nong neksak ciat ding uh tua hong gen nuam ing. En ken tua teng hong gen pan ding in ah, Lianpu in zong gen nop ka nei ci in ah, Lianpu, dingsak ni ei le. Halleluiah. Topa biakpiakna thupha hong pia hen aw. Ahi a diakdiak in ah tu laitak, tu laitak a ciang a, Topa aw, ka tanu mokuai ah guah hong zusak ken ka cin. Ai zong sui tampi tak Topa in kamsak lungdam ko hi. A masa pen ah i Topa in ka tanu mokuai nuam takin ah hong omsak Topa tungah nakpi tak lungdam ko ing ei. Hong pai khempeuh zong ka tanu, kei bang bel pawlkhat in ah tanu, pawlkhat in ah u Lun, pawlkhat in ah nau Lun ci ding, ken bel ka nu mokuai ahi. Ka nu a ding ah tua tak ka nu mokuai ahi hi, tua a gen nuam ing ei. Tua ahih manin Lunpi le Cingsiang Ngaih te pen ka inn sung uah bangmah ka neih loh laitak a haksa a phul, gentheih a na mun pasa, dai a nawk, gentheihna a nawk ahih manin ah amaute, amau mokuai ah ka lungdamna ka gen nuam hi. Amaute pen haksatna thuak, Lunpi bang Singapore pa pai masa, dam lo hong ciah kik. Hih takah nuntakna a et ciangah haksa sa pai teitei e. Ahi zongin ah Topa in ah tagahte, meigongte ka nusia kei a cih mah bangin hong ompih ahihna ka haksat uh ka gen masak kul, tampi gen leh ka khitui luang hi. Tua ahih manin ah ka tanute gentheihna a om hang tagahte, meigongte nusia lo Topa tungah nakpi tak lungdam ko ing. Tua ahih manin ah hihte amaute hong om khantoh mana, hanciam mana, hih ciang a tung nu le pate hong vak, nu le pate hong en, a naute nangawn a en toto Cingsiang Lun le Cingsiang Ngaih ahi, amaute pen a tungah a dangte a ngai lo ka hi kei a, amaute in ah haksatna a nawk masa ahih manin ah a tanute nuam bangin amau tungah nakpi tak lungdam ko ing. A tuntunna uah Topa in a thupha pia hen. Topa, a bek amau omna Topa in na khat hen aw. Tua ciang pai mimalte zong kote bang ci dia, meigong tagah ci loin an kam khatte tuat lo tawh itna tawh hong pai ciatciat ahih manin ah guah lak dai lakah nong tunna uh Topa in a thupha hong pia hen. Pai mimal kim nakpi tak lungdam ing ei. Ei le, nakpi tak lungdam ing ei guai. A kuan lam, a teek lam ahi zong, a papi tung pan ahi zong i thuzakte thupi in ah i sepna khempeuh i ki-it man hi in ah, i genna khempeuh i kingaih man hi in ah, Tua ahih manin a khum mahmah tuni-in kamsa ahih manin ah lungdam hang ei. Thungetna zong nakpi takah neih ding zong hong zasak ahih man lungdam hang. Hunte a banah paito dih hang a, thungetna le bang hiam lasakna lam nei nai lo in ah Pasian kammal lam ngai masa dih ni. Tuni in ah eite lakah Pasian kammal hong pulak ding hih lai-ah Sia Gin Lian hi in ah, aman thunget ding ahi zongin a tawp dongin ah aman hun hong la suak ding ahih manin ah amah Jesu min tawh sam in ah khutbetna tawh guak dih ni. Halleluiah. Tuni hun pha hong ngahsak July ni 7 ni Kimte innsung bangkua, Pa Thang om nawn lo hangin ah Pa dam lai-a thunget ngetna khaici tuhnate Topan dawng in ah, kum sim kum sim mokhak theihna, khang un la pung un, mokha un, mopi un cih mah bangin innsung bangkua hong tangtung ahih man tua Topan minthanna ngah ta hen. Note mai kong din theihna zong pawlpi kem siapi pan nang tuni in kiging hong cih ciangin ah kei zong lawp takin na sang pai in ah nungzang thei ding ka hih man Pasian tung le siapi pa le siapi sia teng pawlpi mite le thu-um mi khempeuh tungah thakin lungdam ko ing ei. Lai Siangtho simna nei pah ni in ah. Tuni Liatcin Sian Lun mate, Liatcin Sian Lun le Sian Lun le Tangkhai Thian Pau, Thian Pau te mopawi hih bang hun nuam hun pha, hun nuam hun pha ngahsak Topa tua lungdam mahmah in ah, kei zong ka kigin Lai Siangtho Pasian kammal Mate lian 19 neu 6-na. Mate lian 19 neu 6-na, tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, ci-in a dawng hi. Pasian a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Hih munah Pasian gawmsate mihing ci le sa tawh khen ding hi lo. Khen thei lo. Pasian a gawm ahih manin ki-it semsem, kingai semsem uh. Haksatna thuak uh ciangin ah tuate a itna uh, a ki-itna uh khangsak. Lungkhamna, lungzinna thuak ciangin a lungsim kigawm khawmin, pumkhat ahihna uh Topan langsak. Tua in ah bang om lai hiam cih leh, kitenna, kitenna pen a thupi mahmah. Minam dangte, nampite zong, namdangte paukawm le marriage, wedding ci-in ah, Latin te in ah matrimonium, matrimonium, Greek te in ah gamos, Hebrew te in ah kiddushin, i pau lai leh kiddushin hi ding in ah, kiddushin ci in ah, kitenna marriage pen wedding service cih khawng pen a thupi mahmah. Adam pan a Evi tawh Pasian mi leitung mi teng pungsak kitenna pia in. Tua ahih manin ah amaute hih Thian Pau le Sian Lun a ding a pen nambat khat ah tu in ah Zo ngeina zong kiteng, vai khempeuh Topan zawhpih in ah tu in biakna ngeina, ei Khristian ahih man Pasian kammal tawh i ki-it kingaihna, thu kingetsak thupha kipian Pasian kammal tawh kisaksuahna sungah amau zong nungak tangval picing mahmah, hih banah gamdang zong tung in ah thu tampi zong a tel uh tampi om ding. Ahi hangin kei lungsim sungah ka study ka deihsak ah nambat khatna pen amaute a ki-it kingai kiteng in ah pumkhat kiten ciang nupa thak innkuan thak hi mawk ahih ciang nambat khat a kisap penpen den ding uh Pasian nambat khat a koih den ding hi mawk ahi. A nihna sungah a nupa bangkim inn vai lo vai, sipuai batai sipuai bangkim inn vai lo vai, a nupa uh a kikum khawm ngekngek a, khanto nading le haksatna thuak ciang thu kikum khawm a, thu ngen khawm a, Pasian mai-ah a ap den ding uh pen khanto toh nading hi lai hi. Halleluiah. A thumna pen, Topan hih ka zi ding hong piak, ka pasal ding hong piak hi ve e ci-a lungsim sung ngaihsut den ding kisam mawk ve. Ko zong tuni le kua December 12, nai 12 pan nai 2 dong Sanchong Robert Thawng Lei biakinn ah Zangkong khuapi ah na kiteng in ah Pasian huhna tawh i kiten tunga pen kikhangno ahih cianga Pasian nasem tuak ci mai ni. Pasian nasem tuak le Pasian na nakpi tak sem nawi cia sang zong kah tuak, buai zong ngah tuak, mi a ding a thusim, a thu i zuahzuah kei zong damsua Pasian nasem nading ci-in ah, sang kahna mah nei tuan ah, a phuaisi society community, theology sang mah pan ah mi i muan le suan khat tuak a buai kingaina. Tua mun ah tua bang i ngah zenzen hang a kiten taktak cia pen i zia i tong na kibang lo mawk in ah. Haksa ka sak penpen bang om hiam cih leh, ka lawmnu pen talent khat pen kizemzem in ah kikhop ding ciang sawt pipi ka ngak pen hamsa sa penpen. Ahi hangin ah tua pen Topa'n zawhpih to in ah, tua pen bang hiam cih leh pawlkhatte in zong thupi sa lo ding, ahi hang lungduaina. Tua i ngak zawhna sungah lungduaina na om e. Thuak zawhna lungduaina itna na om in ah, tun pen bangmah phamawh sa nawn lo in ah, tua pen bang gen lai hiam cih leh, hih pen kei sung pan bang phawk hiam cih leh, mite ding zong kei ding zong phattuamna bang phawk hiam cih leh, hi nemnam leng Pasian nasem khat i hi a, na zi pen siangtho siseh hi nemnam leng nang a ding zong vang om lo, ka kizep siseh pen hoih hi cih ciang a, kei zong note bangbang kizem ta uh leh, na neih zahzah tawh ci-in ah, halleluiah. I neih zahzah tawh kizem khat vei a, mitmul zem kum 3 a mah khan ci-in, teng khat le lang bei. A vei sampiang ding ci teng nih bei. Phamawh kei, thu ngenngen hong pia ding Pasian hi. Halleluiah. Zite lungkim le zong Pasian maipha hong pia vua, kipasalsak gemgam in ah, sumbawm khong kem cip in, hum cip in ah, report kipuak den a, sum tho den cip in Pasian dan zong hi tuan kei. I langkhat ah hong panpih, i nat i sat ciang hong don kem pen i sanggampa, i sanggamnu zong hi tuan lo, i zi mah hi mawk ahi ve. Kei bang ka neu tung pan ka nu'n sisan ahih ciang a, ka pa tawh kithuah tawh, ka ute tawh, ka ute in pasal zi nei nainai, ka sanggamnu pen numei li le pasal li ki-in a, neu pen ki-in a. I nute hong sih ciang, i pate khong sih ciang a pen i zite pen Isaac in ah, a nu a sih khit ciang hehnem ding zi mu hi, Rebecca mu hi cih mah bang a, i nu i pa tawh i kithuah nawn loh ciang hehnem penpen i zi mah hong hi mawk ahih ciang a. Halleluiah. Tua zong thianpau zong a hehnem ding Sian Lun, amau lungsim kituak a thungetna uh a dawng ding Pasian mah hi a, a khantohna ding a kilungtuakna uh, a ki-unity na uh, lungkisim kituak a, lungsim khat, ngaihsutna khat, vision khat tawh a tonkhop zahzah uh pen Topa in amaute thungetna pia ding hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn mu hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua leh bang om lai hiam cih leh, Late number 25 tang 2 ah, Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Nupa zong i zia i tong kithei ciang a, i lampi ding kihong hi ven. Zia le tong kithei lopi, khat cidam mel lo in thu ngetpi thapai in ah, awng kei dam a na gim mahmah ci zong hi thei tuan lo. Amah i cidamna tawh kituak a thunget biakpiakna lui ci hong, nasep kimakaih, inn vai lo vai kimakaih a kalsuan khop a, i zia i tong i theih pen lamzang penpen ding. Pasian zia le tong i theih ciang i lamzang i mavang na hi mawk ahi. Tua zia nupate hong i zia i tong, ka lawmnu bang lam a thanem hiam, bang lam a thahat hiam? Ki-it photphot leng, ka sungte hong ip in, ka nu ka pa hong ip in, na manawhte hong ip in, cihcih kul lo. I zi it mahmah in, i zite i pasal hong it mahmah leh i sung i pute ki-it dek lel ahi ve. I zi it mahmah leh i sanggamte hong itpih lel ahi ve. Require den zong kul lo, tua pen direct hi ziau lo, manlang taka i zi it mahmah in hong pulaklak, a deihdeih, a lunggulhgulh thu ngetpih in, Topa mai zonpih in, thungetna tawh ngah kei leh antanna tawh, tua ciang a ngiah lungpau thungetna tawh, tua le khaici tuhna tuamtuam tawh Topa mai zong leng, a deih a lunggulh a nuntakna sungah a lamet pen Topa in hong ahih ciang a, tua ciang itna khang in ah, tua ciang itna khan ciang i sanggamte hong itsak lel mawk ahi ve. Itna man pen tua dan hi mawk. Sum le pai kipiakpiak tawh ki-it leng kipiak zawh lote ki-it nawn lo. Cidam lai bek ki-it leng kicidam lote ki-it nawn lo. I pilna, i siamna, i thatang hatna, i mit thahatna, i bilten khuazakna a hat lai ki-it leng tuate hong kiam hong bei thei, ki-itna bei thei. Ang Pasian hi ka zi pen a khangno hoih lai-a ka tenpih a, a teek a guai ciang zong a tha lote zong, hih ka pasal pen a mel hoih lai, thahat lai ka tenpih, ka pasal ding ka teel hi a ci a, tua itna mit, ama i zia le tongte, ama hoih lai, ama i phat lai, a thahat laite ngaihsut a i kitenna, i lung ngaihngaih kik ciang, i zia i tong i lung ngaihngaih ciang i ki-itna kip semsem, i lampi kihong hi mawk ahi ve. Tua mahmah Pasian zong ka zia ka tong, ka lampite kong hilh ding. Cia, i character, i attitude, i behavior, i movement, i action pen i lungsim pana i ngaihsutna pen i action tawh kilak lian e, mihingte pen. Tua pen khem theih hi lo. I lungsim, mihing khem pen lungsim nei. Lungsim pen, i lungsim pen i mit hah pan hong paw thei. I lungsim ngaihsutna pen tu mahmah i tuidawn, i gamtat, i hek dan, Viber khahna, Facebook khahna le i lawm le gualte kihopih dan pana i lungsim puakzia ki-en thei. I zi mahmah zong hong setsan dan le hong itna, hong kepna, a kiniamkhiatna pen a gamtatna, a behavior, a attitude, a action pan, a movement pan kimu thei mawk ahih cianga, tua pen ei pasalte mahmah i it ciang amau zong itna action tawh a kammal tawh hong lak. Zite in zong it mahmah ciang zong i pasalte itna, pau se lo itna le lainatna, hehpihna, khuangaihna kilakin tua pen lam man hi mawk ahi. Jesu zong pau se lo tawpna, sihna tawh hong tankhia, gumkhia, thokik in, Si suak lo in thokik in vantung eite om nading bawlkhol mawk ahih cianga, a um maimai hi lo a, i om nading bawlkholsak Jesu hi mawk ahih cianga, nuamtaka i om nading, i vai ding i kigelsak a, nupa i kikholhkhop pen Pasian deihna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Show me your ways, O Lord, teach me your path. Na lampite hong hilh in. Topa aw, na zia na kong hilh in, na lampite hong hilh in. Ko tu kum Galilee te in ka thubulphuh in ah tha ngah mahmah ing. Tua hi ciangin ah, Hebru lian 13 neu 4 ah, mi khempeuh nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong zite tungah citak uh hen. Citakna. Paunak 18 neu 18 ah, thugen siam tuak mi nihte kiciamna bekin kipsak hi. Nupa khawng pawlkhatte Pasian lo tawh kiteng ziahziah lel in ah, Pasian zong kulsa lo phial ci dia. Pasian zong kon lawh loin kiteng ziahziah in, a hauh lai uh, a melhoih lai uh, a pilna uh, a puatham teng ki-ip lai in kiteng in kikhen mang. A kikhen ding ciangah a gam uh kituh in ah, ta zum kong mang kong kituh in ah tawpna ciangah a man penpen, numei lamte a tate itte, pasal lamte a tate ki-it mahmahte cia, ki-it mahmahte cia, thuman kitel lo ciangah Lai Siangtho pen law hoih pen, thukham hoih pen cia, kiciamna bekin thugen siam nih zum kitun in ah kiciamna pen zo hi ci mawk ahi. Tua mah banga Abraham te hong a tate thuciamna, Pasian min tawh kiciamsak in a kiten kip in kho in thupha ngah mawk ahi. Kiciamna pen Pasian min tawh thupha kipia, Topa mai kiciamna kha thupi mahmah hi na ka gen nop nai zaw hi. Malakhi lian 2 neu 15, Pasian na zite uh tawh pumkhat lungsim khat, ngaihsutna kibangin omkhawmin Pasian mi taktak ta na neih nading uh. Nupa kiteng mawkmawk in lungsim khat, ngaihsutna khat, vision khat, upna khat kibang dingin ah Pasian mi taktak amaute sung pan a pian ding ka deih hi ci mawk ahi cia. Hih Thian Pau le San Lun. Thian Pau le Sian Lun pen Topa in amau sung pan tanu tapa Pasian mi a pian ding. Singapore a kiteng cia Singapore level mah laptohsak ding hi. A lamdang mahmah. Khuapi om leng khuapi level i vision kiguang ziau. Naupangte sung kiguang auto khat a. Tua America omte America lungsim mah nei. Kawlpi omte Kali mi uh cia Kali. Naupang lungsim nong i neih kha dih lau uh ahi ve. Picing tak lungsim nei thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jacob zong a sungpa Laban khia, a zi thalawh a, a naunu melhoih thalawh in ah lem lo i cia, khatvei thalawh leuleu a unau ma ngah bilbil in ah, a tuucinna teng tawh kum 20 a hun hong bei in ah, ngai lo mahmah tawpna ciangah ciah pak thei lo, a pu he sungpa zong thupha ngahsa mawk ei cia, khut ma thupha om cia, ciahsak ding la phal lo. Jacob zong ciah nuam ta i ciangah, tawpna ciangah hong ciah in ah, lamkal ah kimu ciang, gal nawh sa nawh banga na ciah kei kici sungpa tua leh, nang kiang ka om zawh kum tampi hi a, hih ka tate pen Topa hong piak hi, na tute kum tampi kong cinsak, kihopih kei tawpna ciang suang ciang in ah, suang phut in ah, eite Pasian in hih suang pel a nong pai leh Pasian thei ding hi kici mawk uh hi ve. Sungta pu tu nangawn. Tua hi ciangah hih ka gen nopna, nidang lai bel law kilai khawng thusial a sia tam, tunte thusial a siam nawn lo. Pasian min mah tawh hun bawl, Pasian min mah tawh ki-ekhan, hun zang ziahziah Pasian kammal hoih teng, a hoih lo thanemna gen khak om le tuate kingaihsun lo, a hoih lam tawh thupha kipian Topan kipsakin kikhangto ziahziah ta mawk ahi. Halleluiah. Tua hi man nakpi takin ngaihsut tak. Hih lai munah bang Lai Siangtho khat ka sim mah om lai hiam cih leh, pastorte, siampite khawng bang pen, a zi dingte uh pen, amah in, Siampi Laibu lian 21 neu 13 ah, amah in a zi dingin nungak la ding hi, nupisa la lo ding ci mawk. Minister khat peuhpeuh zi a lak leh nuthawi khawng la lo ding dan ahi ve. Halleluiah. Pasian mizat khat, Pasian mite theihpih le Pasian theihpih a Pasian sapna ngah khat pen, zi a neih ciang nungak sinsen la ding. Siampi Laibu sung om in, Lai Siangtho pen pil sa ngiat in, thuthuk sa ngiat, thupi sa lua ka hi ve. Piancil lian 24 neu 60 ah i inntekte in thubulphuh, hih i thubulphuh kei hong na study in, amaute in Rebekah kiangah thupha pia in, thupha pia in khahkhia uh hi. Ka sanggamnu aw, a tultul a thenthen nu hi ta in cin thupha pia ziahziah a piak bangin ah, Topan thupha pia in ah, a pasal Isaac tawh hauh citang hau in, ta hong nei Jacob le Esau nei, Jacob sung pan Israel minam 12 hong piang, Judah minamte khong piang, kumpi nam siampi nam piang ziahziah in, a tul a then a, suan le khak kha gam sungah Israel mite sungah hong nei takpi, Pasian min tawh thupha kipiakte Topan kipsak mawk ahih manin ah, tuni hun nuam hun pha thupha kipiak theih nadingin, hun hoih i ngah zong nupate, Thian Pau le Sian Lun a dingin ah hamphatna lianpi om ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Johan lian 2 neu 4-na sungah Galilee gam Kana khua mopawi ah, Galilee gam ci sese in ah, ko Galilee te hong kiphat vat leng, Galilee pen na lamdang pianna, miracle, marvelous, na lamdang tampi pianna Galilee gam sungah, na lamdang kibawl masak penna Kana khua mopawi mah na hi zel in ah, hih tawh kituak sawnsawn. Jesu le nungzuite na sam kei mawk leh pen tui, lenggah tui ehkhan nading pen bei ta ci ding thei nawn lo. Malay lamte cih dan leh kosong ta mawk ahih cianga, khat zong om nawn lo ahih cianga, Jesu na pai, na sam uh nungzuite tawh Jesu hong kipan ta in ah, tua ciang leng, tuisikte thambelsa sung uh a cih pen sungsak ziahziah, thumanna pen a kisap dan, thu zong ngen nai lo, thumanna tawh na kisepsuk ziau cianga, tuisikte lenggah tui suak ziahziah. Halleluiah. Mindaina, minsiat nading, ki-ehkhan nading, minsiatna, mindai nading khempeuh Jesu in ah proof sak in ah, dai nawn vet lo. Lenggah kido ziahziah in ah khum penpen lenggah tui suak. Water turn into wine ci-in Lai Siangtho ah thangah huai mahmah. Tui pana lenggah tui suak lian. A piang thei lo ding mihingte hihna tawh. Ang Jesu in Pasian hihna, Pasian ta hihna, na lamdang khut tung pan miracle piangsak ziau in ah. Tua pen bang hang hiam cih leh Jesu le nungzuite na sam ahih cianga, tu-in Pasian nasemte le thu-um mite kipawlkhop a, Pasian min tawh hun i bawl pen Jesu a sam mah ei ve. Pasian a kammal it in a kammal sungah thuphate zong it a, a kammal sungah vangliatnate zong it a, lei le van mangthang ding, ka kammal mangthang lo ding ci ahih cianga, a kammal bangah i genkhiatte, a kammal bangah i sepkhiatte pen Topa in kipsak mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni hong pai hih Tang Khai Thian Pau le Lia Sian Lun, Lia Cin Sian Lunte, Sian Lunte, Thian Paute mopawi kitenna hong pai thu-um mi khempeuh tungah Topa kiang pan pai thupha, khanna, punna, note khang unla pung un. Pasian gawmsate kuaman khen lo ding. Topa zia le tong banga kiteek ahih man Topa in a zia tong bang kiteek nupa pumkhatte hong sem toto ding a lampi hong hi lai ding a. Singapore a kiteek ahih man hih lai vanah Kawlgamah mopawi bawl ta leng a kitenna leitang khuapi sung panin ah international level Topa in thupha hong piaksak ding a. Singapore leitang, Singapore gamah amaute nupa a maban hong kihong ziahziah lai ding. Suan le khak Topa in thupha tampi hong piaksak lai ding. Topa in a zia tongte hong musak lai ding. Pasian gawmsate thupha pia. Topa in minthanna ngah ta hen. Hongte tua zah cin i chairman pa tung ap kik ni le. Hei le, lungdam hang e. Pasian kammal tampi i zak khit tak ciang i hunte a hial bawl lam hi ni na. La, i lim labu 400 i kimkot teng kilawmna innkuan kileng sa ni in tua khit tak ciangin i vek mah in a thungetna nei in a diakin hih laitakah tuni Sian Lun ahi zongin, Sian Pau ahi zong amau a dingin bulphuh in thungetna nei nuam hang a. Tua mah in guai inntek lam pan gen tua, hi mangngilh vat khawng khat ah maw. Bangmah om kei leh i din lam in ah, Topa min phatna la sa ni in ah, i sak khit tak ciangin ah, thungetna nei ding hang a, a tawp ah siampipa nong khop in aman an nek tak tui dawna ding zong tawh hong helh khawm in lungdam kohna hong nei suak ding ah, amah a cial in i kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng ci-in ah Topa min phatna la sa khawm ni. I kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng, aw i khempeuh lungdamna innkuan ki-it leng, lungdam lai ki-itna, i theihna, i maitaina, hun khempeuh muan mahmah a, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh muan mahmah a, hong kik leh. Guk lo kha sung zong nuamna. Guk lo kha sung zong nuamna. Innkuan kik leh. Huatna etna om lo na. Innkuan kik leh. I paina leitung khempeuh lungdamna, lungdamna in lungdamna, innkuan kik leh. Innkuan sung kik leh. Pasian zong hong lungdampih. Pasian zong hong lungdampih. Innkuan kik leh. Innkuan kik leh. Leitung teng ki-itna ding. Leitung teng ki-itna ding. Innkuan kik leh. Innkuan kik leh. Lui kim bek zong la ngai. Lui kim bek zong la ngai. Vantung bek zong mai. Pasian van pan hong luipih. Innkuan kik leh. Innkuan sung kik leh. Pasian van pan hong luipih. Pasian van pan hong luipih. Innkuan kik leh. Sian Lun le Sian Pau a dih thupha pia in ah, den a kigen bangbang tanu tapa tawh in Topa'n thupha hong piak nang, sum le pai zong ahih manin sumnu sumpa tampi lam in thupha hong piak nang, itna tawh kipan ahih manin itna tawh a nuntakna a tawpna ahi zongin ah Topa'n thupha hong piaksak nang, a kuan lam a tek lam a dih phawk bang thungetna nei in ah, siapi pan a tawpna hun zawh lungdam kohna tawh nei sawm ni, thungetna nei ni ei le. Kumpite kumpi, Topate Topa Pasian, tunin Topa kumpite sung bang tua Topa Pasian, hangin Topa, tate ding thungetnate ka kai cite ko in Topa Pasian, tui makai Sian Lun, khat thei Topa Pasian, Sian Lun, Topa Pasian, Sian Lun, ka suan na kitenna mo koi na sia takin Topa, Zo ngeinate man khit ciang Topa pawlpi min tawh, pawlpi tawh Topa Pasian, pawl thei nuam takin Topa Pasian na maipha kong zonnate uh Topa mau nupa ding thupha i sak uh na kammal sung thuphate ngah uh hen la, a tul a thengtheng Topa thupha ngah uh hen la, minamte pai a minamte mu hi ta uh hen. Topa Pasian Singapore gam ah thupha piaksak nuam sa uh hen, khangto hen la, i ka ni ciang Topa Pasian na lianpi sem, kupai na sem na lianpite thawm zo lai ding thupha piaksak na, a pawlpi a ding thupha i sak na, minamte ding kuai a ding na nau in thupha i sak ta in, suan khak ka nu tapate tawh hen la, mipi misiam, suan khak na in sung kong mang kong sung thupi thupite suan khak na a minung kilo kong ka mang ding. Hun hoih, hun nuam, hun manpha, hun kilawm hong ngahsak Topa, na min siangtho kong phat masa uh hi. Tuni in Nu Khan Kim mangkua sungah u le nau, khua le tui, beh le phung tawh Topa kuan lam teek lam tuni in ah Topa bup le pa ngeina tawh Zo hunte siangtho lungin citakin nong tuak zawhpih a, tu-in nangmah min tawh hih bangin hun tomno ka bawlna sung uah hih zah ciang hong makaih Topa lungdam ung. Hih inntek bangkua sungah Topa meigong takah a haksat lai uh ka za uh a, ahi zongin Topa thupha hong pia in, tuni ciang dong bo thum vei a khakna ahi hi. Hun khat lai-in Topa Pasian Hau Sian Hoi Kim kikha masa in, tua khit tak ciang Thang Law Cing hi-in, tu-in ah lut hi. Thona hun thupha nong piaksak a, pasal tuakin lungsiam a, Topa na hoihna nong muhsak manin ah lungdam in na hehpihna kong phat uh hi. Hau Sian Hoi Kim Topa thupha piaksak inla, suan le khak nei nong siam inla, cidam inla, omna munah thupha piaksak ta in. Thang Law Cing zong nu tawh kikhawl a nai pen ah om ahih manin, hihte khempeuh ah Topa Lampi tawh Topa Pasian aw, nang mahmah in nu tawh Topa, koi sung le pu tawh, u le nau tawh zat theih dingin hih bang nong koihna sungah Topa Pasian tu laitak i a zinnate ah lawhcinnate piaksak in, na hoihna tuamtuam in thupha piaksak ta in. Topa Sian Lun thupha piaksak in la, na thu bulphuh om mah bangin Topa Rebekah pai ding ciang sanggamte in ah a tultul a thengtheng nu hi in a cih bangin, pai kha hi a ciang ka zak uh om bangin thupha ngah in ah, tua Topa tang 64, 65, 66te ah Topa Pasian aw, ka gualzawhnate uh le Topa Pasian depat kah le nasempa lam sungah khuadak in Isak a muh ciangin Topa ama kua hiam ci-in a pu hi ci-a a kimuh tak ciangin Topa sakhut la tung panin ah kumsuk in a lukhuh in ah Topa Pasian aw, a nu puanbawm muk ah a lut in, tua kipanin ah Isak in ah hehnemna ngah hi a cih bangin, lehlam lehlam Topa Pasian, oi, khaithian, khaithian thupha piaksak in la, sungte a dingin mak bek hi loin Topa tapa dong ding hong zatsak in thupha piaksak ta in. Sian Lun zong a tuntunna munah Topa thupha piaksak in, mo manpha, mo hoih a suah theih nading, phung le tang a it a kem dingin thupha piaksak ta in. Oi, thian, khaithian mahmah zong Topa, hih bangin ah a nasep taite uh Topa, Singapore kumpite thupha piaksak in la, zakhang semsem uh hen la, Topa Pasian, gam le lei le khua le tui u le nau pawlpi a dingin nang mahmah in ni khat ni tak ciangin ah Topa Pasian aw, oi, cidam takin ah tu-in zong a neih lai uh Topa, hethan a dih hun khempeuh zong buatsaihsa om ahih manin hihte khempeuh kipil het lo a om theih nadingin a kitangsam, munzin gamcin ah a uap dingte dongin nangman thupha pia, makaih in thupha piaksak ta in. A nupa un i ki-it, i ngaihna kitenna tuni-in Topa, oi, nangma thu sungah hih bangin Topa Pasian khat le khat kithupiakna le Topa genna awmna le pu le pa ngeina tawh Topa moman genna, moleinate dongah tuni-a ka sep ka bawlna teng khempeuh nangma mai-ah teci a suak dingin Topa a kiletthat uh ciangin ah buaina om het loin cidam takin Singapore kumpinu khut sung panin ah nasep silbawlte Topa nangmah mai-in a maban tah Topa amau deihna lunggulhna om banga nong makaih lai dingin hih mun panin ah thu kong ngen uh hi. Lungdam ung ei, tuni-in sak le khang pan khua le tui, u le nau, veng le paam, beh le phung, kuan lam teek lam hih bangin ah Topa ki-itna tawh, oi, hih bangin ah, oi, kilupin, kipia in, kibakin, sep ding bawl ding le Topa gelna awmna teng khempeuh a man khit ciang cidam takin ah Topa nangma piaksa thupha kuan lam teek lam pan hong luangkhia an phate mai ngat hi ung. A nek a nawn ding Topa Pasian khempeuh in thupha piaksak in, cidamna ludamna hong hisak ta in, ka nek kipatna hong hisak in, Topa mailam hun ciangin na hoihna tawh Topa amaute nuntakna zong Topa hong hoihsak in, cidam takin ah Topa tu le ta suan le khak tawh hong ciah hun uh ciang a beh a phung a khuh a tui Topa a uanna a pawlpi mite tawh hih bang thupha ka ngah theih nadingun amate hong honsak a thupha nong piaksakna a suah theihna, an phate a suah theih nadingin tuni-in nangma min tawh Topa lungdam takin hunte nong zawhpih leh ka nek ding uh, ka nek ding uh ante hangin na min siangtho phatin lungdam takin ka nek ka dawn ding hi a vanglian Topa aw.